Қалайсыздар достар, сіздермен бірге мен Рашанда, мен қасымда Simple, Monesi және Nico. Олар танымайтындар бар, танымайтындар бар, короче. Hello my friends, здравствуйте. Ага. Здравствуйте, Казахстан, здравствуйте, братья. Hey, Simple, Simple. I don't Russian, bro. I'm not Russian. Simple. Да, слушаю. Игіңіз, бірге ойнап кеттік жүр. Достар, видео басталмастан бұрын мен сіздерге Will Drop дейтін сайтты ұсынамын. Бұл жақта достар тегін кейс ашыласыңдар, яғни өздерің шоттарыңа 250 рубль салып, және мұн жақта любой бір тегін кейс ашуға мүмкіндік береді, соны ашып керемет іскен ұтып алсаңдар болады. Және де достар, мұн жақта ақшылай кейстер бар. Мысалға давайте достар, біз мұн жақтан бір кейсті ашайық. Так, біз кеттік ал достар, мынадан ашайық. Біз давай кеттік, екеуін ашамыз достар, көрік не түсетін, және де бізге газ көреміз. Так, MK-мен бізге достар Deagle түсті, міне осылай сендер кейс ашыласыңдар. Және достар, контрактқа кіріп, мұн жақта скиндеріңді қойып, тағы да басқа мықты скин ұтып алсаңдар болады. Және де достар, мұн жақта апгрейд дейтін режим бар, мұн жаққа пистолет жаңа ұтқанды қоясыңдар да, ен жақтан ұнаған бір скин таңдайсыңдар да, ана апгрейдті басып, егер де сендерге мына сары түссе, сендер мына Deagle-ді ұтып аласыңдар. Сондай ақ достар, мына жақта призға кіріп, мұн жақтан тегін барабан айналдырсаңдар болады. Мысалға өйтіп айналдырасыңдар, және бізге не түсетінін көреміз қазір. Осылайынан тегін айналдыра аласыңдар, және де менің Нұрас дейтін промокодын жасыңдар, сіздерге тағы да тегін айналдыруға мүмкіндік береді. Міне бізге осындай ұтып алдық. Достар, промокодты жазусын мұн жақта пополнить деп басасыңдар, және мен жақта менің Нұрас дейтін промокодын жасыңдар, сіздерге 30% бонус береді, және де достар тегін барабан жаңағындай айналдыра аласыңдар. Ал достар, егер де бірінші балансқа 250 рубль сатсаңдар, мұн жақта сіздерге тегін кейс ашуға мүмкіндік болады. Сілтемесін төменге қалдырып кетемін. Нұрас дейтін промокод қолданыңдар. Ал барлықтарыңа сәттілік. Атаңның басы түсіндің ба? Мен Нави алыңдаршы, Simple. Көтін қыз сен! Короче, достар, бүгін бізде осындай керемет картада банан итті қуатын картада Money көретін боламыз. И кеттік ол, бізде салт дәстүр бойынша жаңасы Money қуат. Рестарт. Эй, жан. Бермесімші рестарт. Эй, ноли бичі, эсчич, нөл жазып ашы қазір. Да, сен ұшасың бірінші, білем ол мен. Нақта. Ой. Наған кірем, а? Иран дос ба? Білмеймін. А, мен. Ана қайықтан мен бір тыпы тауып. Ай, анау ма, баға егім сапқан? Жоқ, ол емес. Басқа. Нома. Ош. Эй, келер. Эй! Ай! Старт. Эй! Ба, нағара! Болмайды ма? Эй! Кетті. Туп ойнады. Эй, анау не картана? Сол ғой. Тупы кетті ау. Бұл Камон. Жаңа жерге барайық дейді. Кірмей тұр. Ой, хабар, білсейміз. Шығып кеткен соң. Жоқ, бағана не барайық та мен. Қайда ма? Жем. А, нау ма? Туп. Жандыз? Все. Ей, мынау шығып кете берген де. Жандыз. Ал. Қайық дейді жаңа. Не жынды ба? О! Эй! Нақта секірсең өлесің, білесің ба? Өлмейсің. А, кіршаға түсет кеміз ол. Мұн жаңа секірдің ол. Ағарсың жаңа нұрыс. Бір папеттің тыппына қара, оп! Я, оны білем ол мен. Бел! Мұна топ! Бассейндегі баллончикке секірдің ба? А? Я? Сен пианинаға секірдің ба? Жоғай? Бассейндегі баллончик жақсы екен, ә? Ле, мал! Бассейндегі баллончик екен. Жандыз? Кім, мен ба? Е, мал! Өлді! Да! Телепорт болып кетті! Тоқта. Эй! Эй, не? Ба! Ема, қашып кетті Нұрас.
Тот Lan istemiş mi ge? Lan istemiş, lan istemiş. Ne? Minde minde gittik. Gittik. Çör. Sen ver, artına minem. Oo, sorlu bol, hasteni boldu. Hasteni. Boldu. Hasteni. Jur, kürsüm, kürsüm, kürsüm. Yok, yok, yok. Burası kürsüm, jur, jur, jur. Yok, yok, yok. Tok, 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 tok. Baram, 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 gittik. Zahabirge baram. Aldı, hıpa, aldı. Bana kay bölmedi. O sen sikirsin ya, şkaftı sen sikirsin adı. O da o sen sikirsin şkaftı sen. Jandos sen birinci sikir. Sen birinci sikir. Sikir miydi o? O sikir miydi? Ben sikirim, seriozun sikirim. Sağatka sikir, sağatka sikir, sağatka ne? Sağatka? Ya. Ne ne, toşun şans vereyim. O, boldu, bitti bana. Ay. Boldu o bana, kara. Kaşık paralır mı? Çok! Yusufasın mı? Yusufasın mı? Jandos, jandos, jandos. Вот 2 жерде ұстап жатсың. Жоқ. Мынаны қаш. Смог жоқпан оны әттен ай. Жоқ. Оп. Болды, кірем, кірем, тосына кіріп кеттік. Мына мына кір кір кір, секір секір. Ей, өтіп кеттің мына есіктен. Ойбай. Ой, болды ғой мына. Лари тупой. Қаш. Тосына кіріп, тосына кіріп. Жоқ, керек емес. Kaş. Sen kişkene kısık basın dedim. Ay bana mısık bir telefon. Ey anam ne ne geldi ne no? Anam 45 işin can olsun. Heee. Turuk baktın o zatka kızıl zarşıl ne no? Jandos misi ya artıңа жаңына. Jandos мен оны білем ғой мен трубаға. Өлді. Jandos өлді, Jandos өлді, Jandos өлді. Мен өлмеймін ғой мен. Миллиард қапа ғой. Мынаны? Бағана көрдім ғой мен о трубаны, білем ғой не. Мә, мен мынақтан қалай түсем мен ана. Мен мынақтан қалай түсем мен а. Бассейнге бас. Сенге бассейн. Бассейн тон ғой. Жай, жай. Үндемеңдер, үндемеңдер. Үндеңдер, үндеңдер. Жай, ясы, жай, нони. Жақсы, жақсы. Ну. Айби, естіген жоқ ану. Нуп та, ей. Ой, ана тупыға қара, нұрас. Өтірге айтпасай, мен қасында өсім ғой. Тупы, айтпа. Ааа. Ағли да, ей. Ай. Нони? Қасыңа кірсем бола ма? Кірсем бола ма қасыңа? Болмайды. Подсказка берейін ба, подсказка? Үйде екінші этаж бар екен ғой. Иә да? Екінші этаж көрмедің ба сен? Подсказка берейін ба, подсказка? Қайдар жоқ. Кітті мұна. Ей, мұнда екіншісі деп отырмай. Ай, ай, ай. Мен де тосын секіріп кеттік. Жоқ, секірмей ақ қой. Болды уже. Ай! Нали! Уау! Ойбай, жеті ақ! Айбай, Жандос! Айбай, Жандос! Эй! Не? Деуір қой! Ойбай! Қаш, Оли! Так, бірінші жағы дейді ма, Оли? Е, мен ақтан түсі алмаймын, мен ақтан өлемін мен. Оли? Ну не каш! Ай, бэй, на икю гар тайми. Көрмейді ғой. Артпен жүріп келе жатыр ма, артпен? Айтпадым ғой, айтпадым ғой, ә?
Art ben yatırman oluy. Su şu gerek korkup ettim de uyuyayım. Alın da kız gelmesin oluy. Sağ ol, samirat boşuk etken ton. Biz bak, azon kap karan karıda, jaymen dık. Dık, dık beda da. Joga da o, jana. Onu bilet, onu bilet. Bas sen gesek resin kalçoğa görüş. Nağam ba? Aybay. Ya ya, del sol, del sol. Oni top oyttı falan şatastır. Bizim görmeyecek mi? Ol ömürsü kerek değil mi? Aa, nao tuvaletin içindeki topu iken o. Ya da. İkinci tuvaletteki, ikinci tuvaletteki topu. Kağışka seksin o janda. Yaqta tuvalet, yaqta tuvalet. Ajarayt. Ağaçka sekir o janda. Görnesin, görnesin o jerden. İkinci tuvaletteki topu. Ağaçka sekiriz, sosu barıp daha sekiresin. Çöptün içine sotu. İkinci tuvaletke kireyi koş. Şimdi ma üstüne şahsın resmen. Öldür öldür. Ay bıç. İzi o izi. Ey alo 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 alo. Yiyim o dara sıktan dara sıktan ya. Kas kalt menki kat kalt. Şar jurt. Kette oldu sırası. Yekinci round. O ne? Açsay. O ne no? Uy bay. Jaksa. Hey. Man o de hıpasın zoğaltı olup sürüştüydü. Sağan kanser batak. Sağan ben. Şu anda uzpışak tasa nesil. Möyde o şey admin kalmalı. Gara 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 gara. Ha? Çıktım ben. Çıktım ben jege kaşın. Noni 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 noni. Noni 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 noni. Munda qara turş, munda qara turş. Noni noni kelmiş, kelmiş. 40 sekund bar, kelmiş. Pajalısta jege. 40 sekund? Ya ana noni Minecraft çağa kirip keten jege kiş. Minecraft çağa. Ayaq ol. Bosay, bosay, bosay. Ket, ket, ket. Bol baratın, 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 baratın. Ey, noni ne şıngırğan? Ana üyingde qız go sen. Sen ne izle? Ey, jege şans bermeyim. Şın aytam, şans bermeyim. Сразу өлтіріп тастаймын жеге. Е, Нони. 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 Қазір кел тезірек, тезірек көрсін. Су ішуім керек. Қазір кел тез, Майнкрафт. Ешкімге шанс бермеймін, Нони. Жүрегім көтіме түсіп кеткен ғой. Сәрсен ана газ, газ, газ плиталар тұрады ғой, білесің ба? Тез кел. Міне, мына жаққа. А? Міне, міне, ұрып отырмын. Ол қаяқ? Міне, міне. Болды, болды, ұрма, ұрма. Нони. Sel bit durup. Ya koyun da şu. Öy! Ha! Ha! Ne? Bu kişi mini video... Ha! Üyünde yok. Bu kişi mini video kız o. Eee. Sersin üyünde kız var. Hey! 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 Sersin anan niye işte kırış anan? Anan niye işte kırış anan işte. Ha, ne izlep tırsın lan? Ay. Öy! Pişağın mağın tek bitmesin. Оле, оле, байца, не ценыши, не, а пути, не путу, ну кому я говорю. Сарзин, жүрегім айнып отыр, татырашы. Афганский права берет, кас. Солға. Айсон ол. А бөлеш, ну не пшағын. Ай. О, секіріп қатан жүрді. Жақсы, жақсы. Киімінің дауысы шығып отыр. Ну. А путуриш, не путуш. Тәне қазай. Не? Жақсы сәрден. Мына тіпі қалды. Жақсы, жақсы. Ана қымырсай, ана қымырсай. Артыңа қара, артыңа қара, нуп, артыңа қара. Жақсы, жақсы. Бұл Тиха! Танаш! Айсыгер. Каша надо, я сказал, что ты хо. Хотя бы шанс вернусь, Саша. Ай, мен өлтірме, мен өлтірме. Отыр мен сен көрген жоқпын ғой.
Sen ne bayık balanın başı kanı peki? Çok hoş gittim o. İmo meteorit. Apur. Çok ama o kadar. Nani tu boy. Nani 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 nani. Aa dur dur dur. Oy ben yüreğim kala çıktım aldımdan. Kulaşı bağda su su çıkayım ha. Mami mami mami. Bua mal. Nur lan nur lan işte. Ot bize hak mı? Arka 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 iski iski arka. Hey. Mal. Ay be. Rasta git. Hey. Sen aydın bıçakta ama ot bize hak mı dedi? Ve kol, kol ne yerge kol. Nuras tıma açtı mı? Nuras tıma açtı mı? Oğun canına karış, oğun canına karış. Oğun canına karış. Oğun canına karış, ta. Oğun canına karış, nani. Oğun canına karış. Ha, soğan karıya baş. Aha, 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 aha. Buraya da o da. Tersen, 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 yestir, tersen, yestir. Hadi kızık da. Yestin lan, nup. Nani, kontrol çevir. Tersen, oğan tıpın ben giresin, oğun canına karış, oğun canına karış. Sın ayı çı. Ya? Jaksa. Jaksa, jaksa. Şimdi aparam, jandos aparam, jandos aparam. Sende 5 minit bar hali. Çür. Jındığın o. Hani eski eski çıkıp ketti, kısırıp koyayım, kısırıp koyayım, kısırıp koyayım. Çıkma, çıkma artında. Mi tupoy görüyorsun. Yeni bas, yeni bas. Yeni bas. Tupoy. Sındır. Aa! What? What the fuck? Daha daha dari. Aha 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 aha. Aha. Raksa. Sırtı men emes biraq avala. Ey nuptar da ey. Biz de. Ey qonsa yürüş. Qorqıt çıqıp qalasın sen. Sen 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 sen. Arıma qoşsasın. Üydün sırtından onu. İdin sırtında ikinci sırda. Ama kırk kırk bat bir şey. Abaşın tıkıp. Namlu dünyayı götüysen Nuras meni de qara otasın. Sen esi basın ba? Ey! Ey! Ben tırılık balım jege. Koş. Sıvı çeysi koşşı. Jö jö qasa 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 Ana kaka tırık var. O urup. Mazak, mazak. Mazak, kumder mazak. Avala da ne, avala. Ne, nüpter dayı. Dayı temizsin, davay çıkma. Davay, davay, davay. Come on, come on. Come on, come on. Nuri, aynı altı yıkırın gibi bas, aynı altı yıkırın gibi bas. Uaaaaa. Oy bay. Kalayt kalmay kalp artında. Nere de kalma noni. Noni Nuras koş sürs noni. Nuras yüküyünde oturayım. Aaaaaa. Kossay ya kossay. Mende aşırdım kız. Noni 260 kaç sürü. Birimiz kolayk da kalsa. Uy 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 uy. Ay bay. Noni kossay koş sür. Kaç sürü birimiz. Vay vay. Kara kara sersen karap dur mağa karap dur. Tuğuy sonunca mı sigin bozma? Kaz karış, ündüm etin dış, ündüm etin dış. Bir bıçakta da kaç kaç. Bana yürü katta şartasın kara. Cezu. Ne aldın oğlum? Be! Be! Ne? Cezu korkutken ne oldu? Ağaç kasıgış. Tübüdeki ağaç kasıgır da var. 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 Ağaç kasıgır Ва! Давай, давай, давай. Не деген нупсын? Не қара мен бейт тұрам. Ну, қосы екен. Ай, ту. Ну, бір шанс берем. Атамы бейт тұрасың. Ну, не тықтым берген. Ну, сен артқа жүрсің, не бар? Артқа жүр, алдыға бас. Не, алыста тұрасың, қара. Ей! Не лағы жүре бересің ғой. Жарда жетпей тұрғансың. Артпен ғой. Nani? Nupta ee. Ya koş sen.
Осы. Мен кейде өзім қорқынасың ғой. Ой, ана сәрсен іште датама. Найды. Ай, топа. Ема, чиги ана жерден тапсадым мен. Ой. Көне аян. Хош, ема. Енді осылды ол, енді осылды. Енді осылды. Эй, жиң, нұрыс бол, сосын болды. Эй, жоқ, кім бар? Нұрыс сен болсай. Нұрыс бол ма, қыз? Нұрыс сен болсын. Мен ең үшін, жетті, прикин. Қаз, жігіттерін ұшатын, дайындыңдар. Нұрыс, өтсей, нұрыс, өтсейш, нұрыс. Ой, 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 өн көтсім ол. Хорош. Жақсы, жақсы. Хорош. Жақсы, жақсы. Мен екен қоя. Хей! Жақсы, жақсы. Қайды өтір қайтты ойын жетті. Ау. Қай жерге тұрып қалай ма, сен тұрған жеріне барып. Эй, нұра, эй, нони қой, нони. Жеге. Нони қалы. Өй, құсын, талы жұқ қой. Талымақ күнді жеге. Әй, есіп тұрсын ба? На фургонның ішінен іштеңе есіп неткен далады ауды жеге. Ия, саған. Өтірт жаман айтасын, ә? Шынды ме? Қайындай жері бар? Не маңдай, туқсуының сияқты не маңдай? Не бар ма? Самоизоляция? Самоизоляция? Эй, жиги тирелік қолдым, эй! О, рахмет, рахмет. Нәне, ағызда жүрш. Бақтан баяғыда етіп қолдым оны, олі? Нәне, қош жүрш, тұрық қолдым. Е? Қаға тұрық қолдым? Өлтір, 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 оң жағында! Комбайн! Оны шанс, оны, менде саған мұңыр еттерім. Яп, бәрекелді. Жан, бірде бір еттерім. Яда, қымас, қымас! 26, анан, тіремде ойлайым. Тада жүр. Өтір айтпас, 26 мес қо. 26, анан, ағаштан құлап түсті мен. 26 мес, оны, 70, 70. Е, ағаштан құлап түсті мен! 70, 70 қапқа, 70, 70. Мен пышақтаған жоқпын сені. Мен пышақтаған жоқпын сені. Оныға бейтіп тұрасың қой, есікті ашып жауып. Жап, жап, жап. Ай, нәжеге тұрып көрсін, нәжеге тұрып көрсін, тұрып көрсін, шықты басын. Сондай нәшірсіндар. Жауатын, оны, оны өлтір, жауатыр. Өлтір, өлтір, өлтір. Қайқа кетемде өтсін? Так, на бұдет бігудеміз. Ботсың, таза жүрген бір бот. Ой, ой, болды о, бітті о. Бітті о. Ой, ба! Давай, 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 давай. Ой, ба, ну, да, шықты о. Асып тұр, сан, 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 оңқып, оңқып. Ана оғайда, ана оғайда, апартиз. Тарып берім, тарып берім. Анаған тірелетін сияқтады ғой әй. Жеге, мен пышақтамай өлтіріп атырма адамдарды. Сәрі сегір өліп қош. Сәрі сегір өліп қош. Өл ә. Маған кірем әне. Ұш, ұш, ұш қосын, ұш. Өй, жаңа мінді ма? Не, көтінің сүйемейтін жүрге басын тұқа беретін сәрден. Бассейнде, бассейнде, бассейнде. Сенде, оп, телепортқа кетті, оп, тетті, оп, тетті, оп, тәді. Ой, бай! Оңға пианиндан үстінде мінді, кеттен кір жаға шықты. Несек беттің, оны? Айби? Нони, нони, сәл артынан қолап жүрміш, пышақта бөй өлтіресің. Әй, артында, артында! Айтпаға, болады ғой, прикол ұстай ол. Айтпаға болады. Ной, ной. Өлді, өлді, өлді. Бес қыппы қой. Бес жауын емес. Сәрсен, юз. Шифт. Өлдің қо. Мен не істіп жүрмін?
İyi ama. Ne lan? Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay bit tura veresin onu niğa. Bit tura veresin. Et tura veresin. Çap. Çap. Bit tura veresin onu niğa. Otur otur ne diyorsun? Otur otur otur. Kalk niye oğlum? Lan lan lan. Kambayın. Kos kambayındı. Lan uyutmuş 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 lan. Ay, nonik artın arağında. Üçüncü lütfen sen aslında otur, otur. Ay! Allah'ım! Niye ondan da? Ne, gavun oğu? Ki her şeyden çıkaramaz telefonu. Nup, koye. Dedi, el, bir sıyım var. Asık var, ay, kolaş. Nup, tüm, nup, koye. Sen de onca ağrı tüşü, o şey aslında ağrı tüşü. Nani bakan, sen sen telefonu kalan cırdı. Otur, evet, onlar. Ne? Красава! Ну, айтты. Ну, бір адам пышақта өлтірген. Е, бағана айттың ғой, сен қашып кетпейсің бе? Достар, енді осымен осы видео аяқталды. Тағы көп ілесіп отыр. Осымен осы видео аяқталды. Өз лайктарын басып беріңіз, мамамен разылай жаза болыңдар. Уай!